twebwe turi abarundi bakunda igihugu, burya igihugu cicwa n'abantu batagikunda. Kandi iyo ukunda igihugu rero ufata bijya bintu bikurimwo ukabihereza abandi kugira ngo bashobore gutera imbere. Ariko twebwe mu bumenyi dufise no mu buhinga dufise tuje gutanga ico dufise kugira ngo umurundi wese atahure kandi ashike kure, atera aje imbere, ntagarukire aho yarari. Kuko mwavuze muti hari inyigisho basanze batanga, nivyo umwe wese afise ukuntu atanga inyigisho, arafise n'ubuhinga akoresha kugira ngo abantu batera imbere. Mbego no munsi duharuye ugwaruka gose uri kurarengana ngaha mu gisagara, umva ariko rurarira. Abeje amakaminuza, abamaze kuronka ama master, benshi birirwa kuri bata. None yamara ugo gwaruka vyukuri ruguma mwibarabara. Oya, ni vyiza yuko ugo gwaruka canke abantu baba barahejeje amashure canke baba bafise uburyo. Navuze kare imico ibiri, hari umuco w'abantu bafise amafaranga. Mugabo uwo mubaza ati mbega ufise umugambi nyabaki kuri ayo mahera, ugasanga nta kintu na kimwe ashobora kumaza ayo mahera. Ncangaruka gatoyi nk'akarorero gatoyi, ugasanga nk'umuntu agiye gutanga miliyoni 5 zigiturire kugira ngo azoshobore kuronka akazi ahantu kanaka. Ivyo bintu muravyumva? Kandi akumva ko afishizemo ingufu mu gutanga ayo mahera. Muri ico gihe uzusanga azomara imyaka 5 na ya mahera atarana yakwiza. Mugabo bene uwo muntu umushize ahantu kamwigisha ati yamara ayo mafaranga ufise wo yakora mwiki niki worangura umugambi wawe gutya, uwo muntu mu kanya gatoyi abateye imbere, abashitse kure. Television Tanganyika.